Bo taoh wo nrao nai nuh tongmo, bo khe keha chini takhu ni mpha se, Pranojit Reang ni. Khe Bangalore wo thanng ye khupor kroi khe omo bari khe baluh ye tong ha, bo ni baoh panda wo tini yo mpha nrao joto ni buskang wo phai ye, tma tma problem ong mi, brephuh nche khupor mailai ya thanng mi, abo joto suh rao no sakhouh ye khnari nai, akhe je nuh ye tongnai rao pho no nrao khupor hoihkhrouh naima ni baoh panda wo khe ye bo video ni dei khe tini chung khuisa ye rimo no ong ha khe, mama poila wo nini sning rimung sisa sagra di. Aini mmung khe Sanjit Kumar Reang. Para khe Khodabon para, Gausoba khe Jagannathpur, post office Ambassa, district khe bo Dholai. Hing khe bsa mung khe tma pha ya? Bsa mung khe Otul pha. Nrao para mung khe taohsa ro ni local rao sikuhmo khe ma hing khe si? Khodabon para. 3.5 mile hingmo de? Ambassa. Khodabon para pho. Do. Khe nini bsala tini jora wo pho khupor maha pho no kroi kho hing ye je nung samo, ba nrao samo. Khe abo le brekhe ye ong mi, akhe brephuh nching yo bro wo thanng ye kma tong klái? Abo khe purbe thanngmo le Bengaluru no thanng ou. Hing khe Gandhinagar wo baihse mi khna ha. Being tha bai thani bai sakhlaimo. Hing khe aro Gandhinagar wo manager bai bahlai ye bulai mi hing ye kau ya chá mi khna ou aro ni. Akhani bui yag mi. Aro ni ba being nuhnai bo nalpal ong ye khe bthaih di khe ha nai le tma bang ha, keha pha boro hing khe tre bung no nuhnai kroi thanng khna. Khe nouh ni thanngmo le buktui borsi brephuh nching yo thanng klái? Thanngmo khe thanngnai bosor ni prai Magh mas wo thanng ou. Tari le pau thanng tongmo kosto kroi, taklai borsa thaoh ya. 2025 ni. Khe arphuh nching thanngmo tin jora pho no poila thanng dei thanng dei yo le khupor rao krunglai de tong? Sudu taoh mai ya ma khe 1.5 mas tui ong ha. Nougkha talha kchar tui nching yo khe khupor mai ya tong kau taoh khe. Bini mobile pho kroi kha no. Khe thanng phuh le sphoi thanng bung khe? Thanng phuh le ro para brouh bai no broi bai ma bai khe no thannglai ou. Bo se tongmo khe jan jan, ada khe Chennai thanng, ada khe Bengaluru thanng. Khe bsala ni mung khe? Pranojit Reang. Pranojit Reang, borsi bsa rao no? 2003 no achai ou. 2003 yo achaimo ong khe 23 bosor. 7, 6, 13, 23. Borsi 23 ni chla juaing sihkhla. Pranojit Reang khe aro le, bung bai thanngnai pal rao no le sung nai ha de nrao? Purbe pho brao bai ba thanngnai rao no le? Brao bai le tongmung alkal kanglai thanng mi khe bai khe si ya. Mta pho no tong ou aro, Bengaluru. Khe bini yak le phone rao kroi de? Kroi. Purbe thanng phuh le tong ou. Taoh bo koyek mas se phone pho kroi thanng ou. Nrao bai le bung sori sori rao le kauma rao de salai tong? Ma salai ou. Khe je ni phone mailai ya kma yang thanngmo khe, lai thanngnai nougkha talha talnoi ni ching yo ong ha kau ne. Arphuh ching khe maha khupor kroi. Khe taoh khe nung khe social media wo phai ye taoh boro ma phaimo khe tma ni bo panda tma kau no kchaih ni mchu public nai ye tongnai rao thing yo. Bo khe aini jokhon jara bo social media rao no onurudh khe ha, jodi yo je kuno zaga bung no kthang pho kthoi ong pho, bini photo nuh ye, je bo mobile wo sakhlai mani bebosta nuh na mi kaham krung khebu abo pho satma, nuh ya khebu nuh ya thoima pho, chehara nai ye bo le kroi kha, je bo nuhnai rao no onurudh khe ou. Je brouh pho nuh ye bo je screen no sapari toimo, nai ye nuh ye sning ye tongna mi ha sing khe nrao guardian rao no, nrao mma mpha rao no khupor hoihsa ni ongthou. Mo ma ong ha ne nini kchaihmung khe. Hing khe nrao no le je nai ye nuh tongnai rao, keha suh bsala no khroh khe malai tong khe, nuh ye tong khe, ba bsala pho no nrao bai kauma rao salai mchu tong khe, bini phone kroi phone tongmai ou, je ma suh problem phone tongmai ou khe, ong ye tong sing khe, buktui number wo call khe khe nrao mma mpha bai le kauma salaimo ong nai, public rao ong pho ba tre tre pho no. Abo ong khe aini number pho rimai ou, mobile chaya hing pho. Nini number bkha hamo ong khe sakhouh ye khnari di, thaya thaya khe. 9863, hing khe 710852. Do, khe tre waiha sagra di khorang to tei khe. 9863710852. Bo last wo 0852. Onima number wo call khe ha sing khe nrao bai anytime je pho no kauma krunglai mai ou je brouh pho. Bung no nuh ye tongmi ong ha sing khe. Khe bodei khe no taoh suh jora wo khupor nrao khnapai khna, bo khe bini mpha, khe bo chini takhu Pranojit Reang no nrao je thing zaga wo pho nuh ye tongmi ha sing khe bo mpha ni number wo call khe ye nrao siri hoih mai ou.